оскуола институтун, чинчийэр институтун миниистирин аатыттан, учебник автордарын аатыттан сирээбит күнүнэн, 65 сааскын буолбут кэлибили күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Биһиги Тамара Ивановнаны институтугар бу Москватааҕы национальнай оскуола чинчийэр институт Хатаһыннааҕы филиалыгар нуучча тылын методикатын оҥорууга, олору төрүттээһиҥҥэ, сайыннарыыга киллэрбит кылаатын эмиэ улаханнык сыаналыыбыт. Уонна Тамара Ивановна биһиги институппутугар кэккэ сылларга үлэлээн, үөрэх кинигэлэрин чопчу учебниктарын үлэлээн, суруйан, методикатын аттаран, сааһылаан баран үөрэх идэтин үрдэтэр институкка, үрдэтэр институкка тиийэн эмиэ бу нуучча тылын үөрэтии методикатын Саха сирин оскуолаларыгар сайыннарыыга, учууталлар идэлэрин үрдэтиигэ туох даҕаны улахан кылааты киллэрдэ диэн учууталлар күн бүгүнүгэр дылы алтыһаллар. Ол хайдах буолар этэй диэн этэрин буллахха, анаан-минээн учууталлар куурустарын хаачыстыбатын үрдэтэн, хас биирдии оскуолаҕа, улууска тиийэн учууталлары кытта үлэлээн, бу ирдэбили үрдэтэн, учуутал бөҕөтүн үрдүк таһымҥа таһааран уонна ол таһаарбыт учууталлара кэнники эмиэ бэйэлэрэ наставник буолан эдэр учууталлары идэлэрин үрдэтэллэригэр уһуйалларыгар көмөлөһөн, кинилэр үлэлээбиттэрин курдук көлөһөттөн көлүөнэҕэ түлэриллэн дьону кытта атах тэпсэн олорон киһилии олох тыыннаахтыы үлэлээн дистанционно буолбатах билигин курдук да үлэлээн наһаа улахан үлэни үлэлээбиттэрэ. Онтон национальнай школаны чинчийэр национальнай школаны концепцията олоххо киирэригэр эмиэ ол ньыма барбыта. Норуоту кытта тэбис-тэҥҥэ алтыһан хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии детсадка, оскуолаҕа учууталга тиийэр гына бу Егор Петровичтаах командалара туох да наһаа улахан үлэни ыытан хамсааһын бөҕөтө тахсыбыта Тамара Ивановна. Ол хааматыны сүрдээх этэрэтин үксүн батыһааччы, кэлээн көрөөччү, хорук холлор үлэтигэр сылдьан уһуйуллубутум дии саныыбын. Ол кэнниттэн үөрэх кинигэтин оҥоруу курдук улахан даҕаны улахан, киэҥ да киэҥ, далааһыннаах баҕайы үлэни Тамара Ивановна үөрэх министерствотыгар тиийэн үлэлээбитэ. Дьэ онно олох механехпар туох баар дууһатын ууран туран, Егор Петрович условия бөҕөтүн оҥорон, лаборатория курдук тэрийэн, отделлаах этэрийбит Тамара Ивановна. Уонна ол отделыгар бэйэтэ ылан баҕарбыт дьонун үлэҕэ ылан, улахан улахан үлэни ыыппыта. Хас биирдии үөрэх кинигэтэ, пособиета, программата ханнык да предмет буоллун, хайа да хайысхаҕа буоллун, барыта Тамара Ивановна илиитин нөҥүө, кини сүрэҕин быарын, өйүн-санаатын нөҥүө ааһан, барыта көннөрүллэн тахсар этэ. Миһанехпар хити-хаан кэмҥэ хаамай туһалаах уонна хаачыстыбалаах үөрэх кинигэлэрэ пособиелара тахсыбыттара уонна ону таһынан кини учуутал бөҕөтүн бу үөрэх кинигэтин программатын оҥорорго уһуйбута ити кэмҥэ. Ону билигин учууталлар туох да наһаа үчүгэйдик ахталлар уонна оттон үгүстэрэ эмиэ ол туһунан бирээдэгинэн эмиэ эдэр көлүөнэ кэлэр учууталларга уонна ааптардарга бэйэлэрин туохтарын үөрүйэхтэрин, эйигиттэн ылбыт сатабылларын дьоҥҥо тиэрдэллэр диэн мин көрөн ити улаханнык сыаналыыбын. Онтон Тамара Ивановна кытта бэйэм олох чопчу алтыһан үлэлээбит кэмнэрим саха тылын учебниктарын эрэдээксийэлээн, хос саҥардан оҥорорбутугар Тамара Ивановна эрэдээктэрдээбитэ, научнай редактор буолбута. Ол кэмҥэ биһиги аҕыйах үс-түөрт илиитигэр үс учебнигы эрэдээксийэлээн, бартын тупсаран, саҥардан үлэлээбиппит. Уонна онно үлэлиириттэн Тамара Ивановнаттан наһаа үчүгэй тыллар истибитим. Билигин даҕаны ол тылы иһиттэхпинэ кынаттанабын Тамара Ивановна маннык диэбитэ. Хаараным эйигин курдук, эн курдук киһини кытта үлэлии сылдьыбыт киһи баар ини диэбитэ. Ону наһаа да дьолломмутум, наһаа да үөрбүтүм. Ону ити Тамара чоччооннор үлэлиэххэ диэбитим. Ону буох биһэмиллэ диэбитэ. Онон бүппүппүт аха. Онтон буоллаа эппитэ биирдэ дидиэтигэр туохха үлэлиир Онно буоллаҕа хобун олорон бу кухняҕа уонна эмискэ баҕа көхсүбүттэн имэрийбитин Тамара Ивановна күүскэ баҕайы уонна те оҕом маладьыас спокойно өлөр буоллум диэтэ. Ол оҕону вообще олох эдэр буоллаа диэтим Тамара Ивановна соһуйбутум ата кэлин тоҕо не диигин Тамара Ивановна диэппин учебнигу өйдүүр киһилэммиппит диэммин үөрэн этэбин ити диэбитэ. Онон буоллаҕына били хадэр бэйэбэрин улахан иппиэннэс ылыммыт курдук санаммытым Тамара Ивановна туппун ол туохпун санаабын ол имэрийбитин сылааһын эриммит толук холобур санааҕын бэйэбин кытта дьаһайдыбын. Ол иһин билигин бу саха тылын үөрэтиигэ Тамара Татьяна Артамоновна Скрябинаны кытта саҥа системаны оҥороммут начальник кылааһы бүтэрбиппит. Ол гынан баран бэһис тохсус кылааска кыайан халҕанар кыаҕа суоҕа эбит диэммит онтукуйбутун тохтотон бараммыт били дьиҥнээхтик олоххо таххар кэмигэр таһаарыахпыт диэммит тыыннына сылдьабыт. Онтон биир үөрүүлээх онумун диэн Тамара Ивановна бу төрөөбүт тылы үөрэтии методикатыгар биир университеппытыгар Евдокия Павловна Никифорова халалтатынан диссовет аһылынна. Ол диссоветка буоллаҕына билиҥҥи туругунан отон көмүскэнэр киһи дьон хаҥатаххан эрэллэр, билэмэ суох буолбаппыт дии билиҥҥитэ. Быйылгы дьылга институтугар үлэлээбит Надежда Николаевна Васильева көмүскэниэхтээх быйылгы дьылга. Уонна дьэ онтон хаҕалаан бу саха тылын үөрэтии методикатыгар дьоннору таһаартыахпыт диэн былаанныыбыт. Итинэн бэйэм олох принципиально тугум диэххэ санаам. Холобур, биһиги институппутугар үлэлиир дьоннор педагогикаҕа, филологияҕа буолбакка, чопчу методикаҕа үлэлиэхтээхтэр диэн. Биһиги бу диссоветпыт 2003 сыллаахха хабыллан хаалбыта Москваҕа Тамара Ивановна билэр. Онтон ити дьэ аһылынна. Былырыын биһиги бу идэлээх университекка. Онон муус хамсыа диэммин эрэнэбин. Онтон бу методикаҕа үлэлиэхтээх дьону уһуйарга уонна эйиэхэ эйигиттэн үөрэммит элбэх билиибитигэр көрүүбүт үөрүйэхпитигэр дьону булуохтаахпын диэн үчүгэйдик өйдүүбүн. Онтон бу хэмэй баҕайы бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Талан-талан кинигэ аҕаллым. Үгэстэри утумнуур төрдү үөрэҕэ диэн, били тутар хабаргар туох дьоҕус чэпчэки баҕайы кинигэ. Уонна бу кинигэни аахтаххына туох да наһаа норуотуҥ туһуттан, норуоппуттан үөрүөҥ диэммин холобур эрэнэбин. Норуот хамсааһынын туһунан манна уопсастыбаннай тэрилтэлэр бу төрүт үгэһи, төрүт тылы тилиннэрэргэ, сайыннарарга үлэлииллэрин туһунан суруллубут кинигэ. Ону маны тиэрдиэхпин тилиннэрэнэбин, оннуттан бу эмиэ туохтаах бэлэхтээҕин Тамара Ивановна, мин көрдөхпүнэ,